Renungan Harian HKBP Rabu 10 April 2020. Debatado na Pauli Hata. Turut Sadarion Heber 10 ayat 4. Ay ganap bagas adong do na Pauli Hotsa alay si Pauli salot na debatado. Debatado na Pauli Hita. Songon dia jala aha mana mata molo adong bagas manang bangunan di pauli halak naso ahlina naso menguasai hal bangunan. Umpamana adong bangunan na matsay balga mapagatikat matsay tibo manang stadion sepak bola na matsay balga na buhay menampung ratusan ribu penonton. Buhay masa do bangunan ni dang dikos jala atau marupak manang marsar manang hancur jala buhay mabahin marmara. Di bahin do matsay dihaperluan do sahalak ahli dina paulihon sada bangunan. Di bahin majolo gobaran ni bangunan ni get sana jala mungkin mabahin di software tulu dimensi manang 3D. Di bahin matsay teliti jala mendetail dohot warna na sesuai dohot aka bahan-bahanan bangunan na matsay togu. Ini ditaruh mapan di bagas manang tukang laho mamandai bagasi sesuai tuna disakapi manang digambar. Gobaran ni pandai bagas manang ahli bangunan onma na disungguli hata ni dibata sadarion. Ay ganok bagas adong don na pauliotsa alay si pauli salot na debatado. Songoni ma debata na dipatudos lobisian pandai bagas ala ibanado mamandai jala paulihon salot na. Ibanado na manopa salot na langit dohot tano dohot nasa isina. Ito kado salot na tung matsay uli jala denggan. Dito pa ibanado nang hita jorma songon sada bagian sian na di paulina di portiyon. Mirip pana jala tudos di pengalaman na. Dang adong na buhay mangimbangi na tinopanay. So dito ibana ima kahebatan ni dibata songot pandai bagas na paulihon saluit na. Dibahani akadongan sa itabahin ma Jesus Kristus na mamandai dohot pauli-ulihon hita di ganot piki asa togu mulutai jaladang murah-murah tarela ni siguris na naing mahasulat hita. Iba nama natoktong manganahon hita asa teralo kumbian ni siguris jala di arahon hibana mahita tu inganan na di paulina iman surgo hasonangani. Amen. Sian buku si jahawan si genop ari di HKBP buku pajonok hamu ma tu debata.